Rimchaksoa sakantikon gital video-na angni bima jerak Raksam Marak, na·simang niaenga Raksam TV channel-ko. Da·alni video-de maikai an·ching online-o bank account-ni balance-ko check ka·gen, iani gimin kan·dike screen-o niangskana. Jemangan net banking-ko on·engachim uarangsa na·a online-o nang·ni balance-ko check ka·na gita man·gen. Online net banking-ko on·ani gimin anga video tarina chanchiengachim indiba anga skang online banking dakani gimin da·ode video tarina gita neng·nik kal·jok. Skang angara kuli man·jok, da·ode iko double double-de kulie mesokatna man·joha. Jemangan online banking dakna am·engachim ango saoba sing·genchim ong·ode uamangna anga online-o banking dake on·na gita man·genchim. Unosa anga video tari jojolna man·gen. Ian dakemina anga da·ode skang kuliemina da·ode tarina gita problem ong·kaljok. Skang angni YouTube chalaikoja mitingo angade banking kulijok, da·ode dakesa anga video-ko tariatna man·jaenga. Maikai online-o banking dakna gita, kulina gita man·a. Ia gimikkon phone-on man·a ia, indiba da·ode anga skang kuli man·ani gimin da·o ia video-ko tariatna gita neng·nik kal·jok. Da·o aro ge·sa sulsul video-ko mesokatgen, ian maikai YouTube-ni subscribe-ko hide ka·na nanga. Iarangkoba sing·e ra·giparang bang·a. Uni gimin na·simangna chakchikgija video-ko tariatgen, mitelbeamo na·simangni sing·atanina comment gita sing·e ra·anina. Iamangna video-ko tarie mesokatgen. Maikai or balance, da·ode balance donga, click here for balance ingipako click ka·bojok, uno na·simangni balance-ko nikgenok. Iako click ka·ataibojok, da·ode iano nikengamo. Ian angni tangka, iako da·ode nikenga, tangkaba dongja angade. Indakemina chu·gimik anga tangkako mesokatjajok, ian iako mangmang mesokataijok. Indakemina na·simangba, na·simangni bank account-ni balance-ko maming bank, state bank-chi re·anggija, koros bon·e bon·e re·anggija, na·simang net banking dakenchim ong·ode, iano check ka·na gita man·gen. Uandake da·ode anga ge·sa video-ko mesokatna am·enga. Da·ode ian an·ching ge·sagipa video-ni gimin niangskana, maikai subscribe-ko hide ka·na nanga, iani gimin skanggipa niangskanamo. Skanggipa a·bachengoni mesokatgen, na·simang Chrome browser-ko open ka·bo, Chrome browser-ko open ka·engon ia side-o nikenga, three dot, uni ja·manode uako desktop site dake ra·bojok. Uni ja·manode iano na·simang ia YouTube dongkujagenchim ong·ode YouTube search ka·bo, YouTube donga ong·ode click ka·ataibojok. Click ka·atengon iano da·ode indake nabaengjok. Iachimo, iachi indake sokbaengjok, ia logo donga, logo-ko click ka·bojok. Logo-ko click ka·atengon iano your channel donga, iako click ka·bojok. Uni ja·mano iano customize channel. Customize channel-ko sikdepbo. Uni ja·manode iano nikengamo, ia settings-ni logo donga, settings-ni logo-ko click ka·bojok, uni ja·mano ia settings logo dongamo. Settings-ni logo-ko Click ka·atengon iano gimik nikaengjok, keep all my like videos private. Nang·ni video aro like ka·giparangkoba iano private ka·e donna gitaba man·gen. Keep all my subscribes private. Subscribe-ko private ka·e donna man·gen. Keep all my save and the playlist private. Nang·ni playlist video-rangkoba gimikkon private ka·e donna gita man·gen. Dakemina da·ode anga ia keep all my subscribes private. Anga da subscribe mangmangko private ka·e donenga. Unigimin na·simang angni subscribe-koba nikna gita man·jawa. Ia na·simangna off ong·e donggenchim ong·ode ian dake sokbagen. Uko na·simang on ka·atbo ian dakemingna. Dakeming na·simang na·simangni subscribe-ko hide ka·e ba donuna gita man·gen. Dakeming na·simangba na·simangni subscribe-ko hide ka·e donuna man·gen. Aro ge·sa ong·jok maikai na·simang na·simangni bank account-ni balance-ko check ka·e donna man·gen. Iani gimin anga kan·dike da·alde video minggniko ia video ge·sao na·simangna sulsul mesokataha. Na·simang ia video-ko nienba bang·a dakchakani, uirikaniko man·gnok ine anga bebe ra·a. Dakeming na·simangba na·simangni subscribe-ko private ka·e donna gita man·gen. Dakeming iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·a video-ko namnika ong·ode like aro share ka·na gualnabe, channel-koba subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donbo, jerakode anga gital video-ko upload ka·engon na·simang gital notification-ko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.